Tunga kan vai ngai naw ka Lal Isu. Ka lu dung zawna kal le, ama ding le la, tia hrangin kuan ni, lungngai thei pian sawmi. Kan ṭhalai chan ka bil hi. Lalpan tam takin malsawm raw se. Keini, Hangkidi ka VC, Hmarkhawlien khawpui chairman, vangduoi tuokna chungchanga an suok kan ti a. Kan dawn le tan hun kan hmang zo le raw se. Kei hi ka vang zo em a ni ding. December thla khan ka tupa pakhat a thi a. Ka nei a. Ka sawt ding tak. A hi mi kar tam an len lovin. Ka tupa. Zam lo a. Aw, no um lo. Aw, lo thei lo a um ni. Zin le, le na. Mihriem hai hun ei nei a. Nama. Ei pi le pu danin. Pu hai. An lo sak le. A lu hang kawp ka ta. Ei pi le pu dana chu Thangsuo an naw a. Thangsuo ni naw sien la khawm lu hang kawp ka ta. Awle, nuom tak tak nei la khawm hun lak sawt hi a ṭha chawng lem lo ni. Tuipui hung chem an ta, tuipuiin hung se takin lo dawk pek seng min chem in. Mihriem nei tuok ding reng, ka tupa lo tuok. Nau pa, hi tiang bawk khan lungtau le lungtau. Khawvel hun harsatna lai kara leng a ni ta. Heng a unau, a ruong hmu thei a, a mi hang boralsan a vangneina pakhat chu a ni la, ama hre ta naw sien la. Hi ka upa Nghaka a um a. Thil teu chun ka hnung kan bawk leh chun. Vawisuna a bik taka ka thil teu ka hi. Lungtau pu pu. Amiruokchu seng seng lai khawm nei deu thaw lai ni naw chawng la. A dang hi chu pieng. Fimate hai hi sui mat mat khawm chu ma kha. Sielhnam hai le Songate hai. A dang dang chu hril ka lai kha. Kawi kha hril, kawi ding a tam. Ei pi le pu dan mak thei lo. Hun tak. Samawng in pek ti vel a hai khan tam. Ma khawsa in a ni. Ni zing pu nina nawk zuk lam ding. Aw, samawng khawm chu a lo pek ngei a nih. Zawkna le ti hai an lo nei naw. Chuongchun Lalpa, a ruong inthla suoka um a hin, sungkuohai Lalpa, an insung sukruok naw la, an ṭul an mamawhai phurruoktua nangma hung ṭhang hlak ding chen kan hung fiel bawk che a nih. Ei ṭul ei mamawhai po po a kuoma a inthlun a ni phawt chun, mi hnar ngai lova, hmangaina mita mi en a, a zainêmnaa mi dawn hlaktu Pa Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam inkhumtirin um sien la. Vawisuna hi laia lusun sungkuohai le hi laia hnemtu ding le tlankhawmtuhai po poin ei biek Pathien ring zo umzie ei hriet a. Chu Pathien chu ei lungzing, ei mangang, ei tlaphang amanih, ei ṭul huna ama ei biek zing a, iengtik lai khawma ama biekna chang ei hriet pei theina dingin Pa Pathien hmangaina, Naupa Isu Krista pawlna le keihruoina chu ei renga chunga um raw se. Amen. Le ei zo ta chun a zawlhai sungkuo kha. A zawlhai, a zawlpa le a nuhmei le nau le tehai. A zawlpa a um am? Mani um hmun senga ei remchang ang pei khan lo hei ṭhung ei ta. Hun tawite, hun ser ei zuk hmang ding a nih a. Pathien thu suklangna hei nei ka tih. Nisienlakhawm unauhai, midang beiseina hrim nei nawhai angin, in lungngai nawna dingin ei tho nawk ta ti ei ring si chun, Isua in tahai chu Pathienin ama ruolin hung thawi in kuoma ka hril a nih. Eini Lalpa hung hma chena dama lo la um zinghai hin, vawisuna David Lallungmuon mihriem ngaia chu hnuoia a inhmu ta naw ding, a inṭhena ni, a thina ni a nih a. Amiruokchu vantieng remruot dan le vantieng ngaia chu vawisun hi a hringna an ṭanna ni a lo nih. Ama chun a chatuon hmun ding a lo pan ta a. Thi thei ta nawna, natna um ta nawna, ṭapna um ta nawna hmun a mi lo maksan lem an ta. Thiin tho nawkin chatuon hmuna a lo um a ni ta. U David a hringna chu Pathienin a lo lak, chatuona hring dingin a lo lak a nih ti hi ei hriet tlat kei nuom a nih. Chu nia sukdamlamna changa ropui taka tho nawk dingin kei Lalpa siehlaw, Pastor L.T. Hauzel hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Aw Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, vawisun kan unaupa David, nangin a taksa hnuoia a um sung hmang tawp ding le vantieng chatuona hring dinga i lo lak ni a hung tlung hin, kohranhai, u le nauhai fe khawmin hi lai hmun hun kan hung hmang a. Aw Lalpa kan Pathien, keini hi lai hmuna umtuhai le hi hun sunpuitua hungtuhai po po hin, nangma tieng keini khawm hieng angin ni khat chu kan la fe ding a na. Kan hringna hi pila siem, pila bawk a la kir nawk ding a na. Chu huna chun kan chatuon hmun ding kan la tlung ve ding a nih. Chu kan chatuon hmun ding chu hre zinga ni tin sun le zana hringna dik tak nei theitu ni thei dingin vawisuna hung khawmtuhai po po hi i Thlarau Thienghlima malsawm ding chen kan ngen che. Hmangaina inthuk taka mi hmangai a, a Naupa Isu Krista inro loa cross-a min thlantu ei Pa Pathien kuoma chun ropuina le chawimawina inkhumtir um sien la. Vawisuna hi lai hmuna unaupa David vankai nia hungtuhai po po kuoma hin Pathien malsawmna ei dam sung nia ei chang theina dingin, Pa Pathien hmangaina, a Naupa lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna chu tuta le kumkhuoin hung tlung pei raw se. Amen. Bye bye. Ngai naw si.